gather here today to lay to rest a great South African, a champion of human rights, an outstanding jurist and an icon of gender justice in our country. Uchazwe njengentshatsheli yomgaqo-siseko uJaji Yvonne Mokgoro kwinkonzo yakhe yomngcwabo nemibanjelwe eGauteng namhlanje. Angithanda ukwanda kakhulu ngamagama sikhala inyembezi omlomo. Kumkani yesizwe samaZulu kumkani Misuzulo kaZwelithini ayixolanga kwaphela zinguqu kwimithetho yomhlaba kweli. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andaba indodwa ndamba nophumza sikhumba noyitolikyo limilo ezandla Bhotani Mzontsundu. Mongameli Cyril Ramaphosa umothulele umnqwazi uJaji Yvonne Mokgoro emtyibela kananjalo ngegalelo lakhe kuphuhliso lomgaqo-siseko weli. uJaji Mokgoro nobesele sidlu umhlala phantsi waba yenye yejaji zokuqala ukuchongelwa kwinkundla yomgaqo-siseko ngo-1994 kwaye ijaji yokuqala emnyama yasetyhini kule nkundla. Mongameli Ramaphosa ebeyinxalenye yabazili bebeyokunika imbeko yabo yokugqibela kwinkonzo ekhethekileyo yaseburhulumenteni kaJaji Mokgoro eBryanston eGauteng ngale ntsasa. Bebephume ngonina beyokukhahlela ukugqibela kwimbokodo ibiyintsalela yentsobi yomgaqo-siseko weli. uJaji Mokgoro ukhakene nale ngqongengqonge kaQubulengqitha ikukufa kwiiveki ezimbini ezidlulileyo eneminyaka engama-73 ubudala emva kwengulo ende. Abantwana bakhe bamtyibele bembulela kananjalo ngeemfundiso zakhe. I will miss you when I need advice on how to best hang a piece of art on the walls in my home, when choosing an outfit for a special occasion. And I will miss you desperately when life gets heavy and I need a shoulder to cry on. Mama, I love you yesterday, I love you today, and I love you tomorrow. Amatshantliziyo amalungelo oluntu nawo amtyantyele uJaji Mokgoro ngenkonzo yakhe ibingenacaphaza. That for her, the South African Constitution was an instruction not just about law, but about life and about living. The Constitution was an ethical code, and it was an ethical code that she lived. Ukanti ijaji eyintloko kwinkundla yomgaqo-siseko uJaji Raymond Zondo umchaze uJaji Mokgoro njengomntu owayezinikele ewuhlonipha umgaqo-siseko weli. As many speakers have said, she was humble, she was loving, she was caring, and she was hardworking. Umongameli Cyril Ramaphosa nobesenza intetho ephambili kule nkonzo yomngcwabo ubambe ngazibini kuJaji Mokgoro ngenquleqhu yakhe kuphuhliso lomgaqo-siseko weli. We gather here today to lay to rest a great South African, a champion of human rights, an outstanding jurist and an icon of gender justice in our country. uJaji Mokgoro ushiya ngasemva kulomhlaba umagadahlabayo ngameva nenkunzane abantwana abahlanu nabazukulwane abathandathu. Kumkani yesizwe samaZulu kumkani Misuzulo kaZwelithini ixeke kabukhali ubudlelwane bungabuhlanga kwaphela phakathi kwakhe nebhodi yeNgonyama Trust. Ukumkani Misuzulo kaZwelithini uphinde waveza ukuba hleza bhenele kwinkundla yehlabathi lwaphulomthetho ukuba iinkokheli zomthonyama kufuneka ziqale kwiofisi yomphathiswa wezolimo nezemihlaba ukuba zifuna ukuhlala kumhlaba othile. Ukuthethe oku kwintlanganiso neenkosi kwindlu yowiso-mthetho KwaZulu-Natal Ulundi. Kanti saphinda sibuye nazo iinkcukacha leleyo. Akhunjulwe namhlanje amalungu ombutho amaqala omkhonto wesizwe ngasekhoyo eSoweto eGauteng. Usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile wenze intetho yakhe phambili kwesi sikhumbuzo sokutyhilwa kwamatye amadlaka yalamagorha nalwela inkululeko yeli. Usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile uthe imbangela yesikhumbuzo sanamhlanje kukuzama ukupholisa amanxeba kwiintsapho zamalungu e-MK Military Veterans ezalahlekelwa zizihlobo zazo nezathi zamila ingca zisilwela inkululeko ngexesha elinzima lengcinezelo.
By today's unveiling ceremony, we hope to bring closure to the suffering and agony of the families of these heroic combatants of Umkhonto weSizwe, who have also braved and quietly endured the pain of the loss of their loved ones in the course of the struggle for liberation. UkaMashadile uhlabele Mgama isithi baza kuthi qolo bewanika iwonga elwafaneleyo lamaqala naselelele kobandayo ngenxa yokuzijula ijacu kwawo eqinisekisa ukuba ayalikhusela ilizwe. As we continue to honor the memory of our fallen Umkhonto weSizwe military veterans, we pay tribute to those brave men and women who made the ultimate sacrifice in the service of their country. Kananjalo uthe lilishwa ke ukuba lamadoda nalamakhosikazi alwa kwamdaka isali kodwa awazange alifumane ithuba lokungcamla kwinkululeko awayeyilwela kodwa ke iminqweno yawo yafezeka ngomnyaka ka-1994. Biyimini enemincili kwakunye nokudandatheka kwilali yaseBenson kusasa namhlanje nalapho abahlali balelali bebevale indlela benyanzelisa inkulu baphathiswa umnumzana Oscar Mabuyane ukuba abaphendule kwisikhalazo sabo sokunqongophala kwemisebenzi ukunganjiswa kwenkonzo ezingundoqo kwakunye nendlela ezingekho semgangathweni kulo mmandla. Ukanti emva kwalo mpotamo umnumzana Mabuyane uthethile nabahlali ze waqhubela phambili nokuzimasa umsitho wokubhiyozela amafama natyala intsangu kule ngingqi. Abahlali bebevutha ngumsindo bekhalazela ukuhanjiswa kwenkonzo ezingundoqo bekwakhalazela ukunganazwa komba wokubuyiselwa komhlaba ngurhulumente. Land restitution yaseBenz Hill mhlekazi. I-land claim yaseBenz Hill mhlekazi. Akho nto nithethayo ngento when it comes to into ye-land restitution. Inkulu baphathiswa umnumzana Oscar Mabuyane umemelele ukuba kubekho inzolo kule ndawo waze wathembisa abahlali ukuba izikhalazo zabo zizaqwalaselwa kungekudala. Oku kwenzeke ngethuba ebesingise kumsitho wokubhiyozela impumelelo yamafama entsangu eFort Cox Agriculture and Forestry Training Institute. Ngesendilapha namhlanje kuba eyona ndingandilalise kakhulu yimeko yabantu abatsha nabantu ngokubuninzi babo abangenamathuba emisebenzi. Omnye wamafama ucacise ngeemveliso ezahlukeneyo neza kuphuma kule ntsangu. Kwihektare nganye kumfama okhoyo pha kwihektare yehemp silindele imveliso efupha kwisihlanu ukuya kwisithandathu seetoni zebiomass. Onke la mathuba ii-by-products esizifumana apha zininzi kakhulu. So iimoto ngoku zisebenzisa le industrial hemp ukuqomezelela iipati zazo ezithile. Zininzi izinto esizifumana apha, amayeza, amachiza njalo njalo, ngaxeshanye kwi-cannabis. So sizibamba zombini, siziqhuba zombini, siqhuba i-cannabis ngapha esijonge kakhulu kulaa mcimbi uphesha kwenciba kuba kulapho yona ichume ityebe khona. Umnumzana uMabuyane uthi eli ziko libhiyozela iphulo elibalulekileyo neliqaqambisa impumelelo yamafama asekuhlaleni. Babukeli baphefumle benjenje uKhenny Lazola lazeJafta uthi uqhankqalazo ukuze izinto zilungelelo nalikhawulezayo ngakwicala likarhulumente ukhawuleza msinya ukuyihoya ingxaki ekhoyo Tshesekhaya Mnandi eDispatch. Akhona nzotho Nyelenzi mfanekiso uthi barayithi abahlali balwele amalungelo wabo ngokuphakamisa idolo ngaphandle kwalo uyoqhathwa uze uyofa uJesse Springs. Ulola Yolanda uthi kudala wasithembisa kodwa uMabuyane ithemba lona litshabalele kuthi uJesse Philippi eFlay. Xa sibuyela kwinqaku lethu langaphambili kumkani yesizwe samaZulu kumkani Misuzulu kaZwelithini ixeke kabukhali ubudlelwano bungabuhlanga kwaphela phakathi kwakhe nebhodi yeNgonyama Trust. Inkulumbuso yesizwe samaZulu Thulasizwe Buthelezi uthi ikumkani uMisuzulu akanelisekanga kukuhluthwa kwamagunya obunini omhlaba kwinkosi lisebe lijongene nemiba ephathelene nomhlaba. Thanda ukwanda kakhulu amagama sikhala unyembezi olulodwa. Izwe lakwaZulu aliyindawo.
Inkuso yesizwe samaZulu ithi emva kwendibano ibiyimpumelelo phakathi kwekumkani kunye nenkosi, ikamva leNgonyama Trust likwimeko engaqondakaliyo. uButhelezi uthi bayalichasa inyathelo likamphathiswa wezolimo nobuyekezo lwemihlaba lokuthathela kuye ukukhutshwa kweziqinisekiso zomhlaba. Currently, the permission to occupy certificates are signed by Amakosi. Amakosi convene traditional councils, they assess the request which is made by a person, and based on that, whether there is a commercial interest or a domestic interest, they then sign off the permission to occupy certificate, which is the core of Ingonyama Trust, which is the land tenure function. That is the function now which the department is taking away, and the king is saying not under his watch, he will not allow that to happen. Kutshanje, inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu iye yasikhaba isigwebo kwisicelo besifakwe ngumalume kaMesizulu umntwana uMbonisi Zulu ebezama ukunqanda uMesizulu ekubeni afumane igunya elipheleleyo kwimali yeNgonyama Trust. Abahlali basemqhekezweni eMthatha eMpuma Koloni balala beguqile ngenxa yokuhlaselwa yinto abathi ngononto ayibonwa imihla nezolo. Umakhulu Nodumile Mtshotshweni ugqibe ekubeni azikhusele kwimigewu atyhola ngelithi akhabe ingcango afuna imali ngetshova. Ukanti amapolisa anolwazi ngezi ziganeko atsho esithi abantu abaninzi bayoyika ukuza ngaphambili kuba besoyikisela ubomi babo. uNtsiki Noyiya uyasichubela. Emqhekezweni kukomkhulu yaye yindawo eteketeke yimbali kuba kulapho sakhulela khona isiswenye somzabalazo wenkululeko ongasekhoyo ubawo uNelson Mandela, kodwa kunjalo igutyungelwe ziziganeko zobugewu nalapho umama uNodumile Mtshotshweni ona-60 eminyaka ubudala wangenelwa ngabafana kwesigabhadakazi. Bafika apha bafika ndibabuza ukuba ningobani nina enincokola apha kulondle yabantwana. Babe besithi bona sithi osithi be ngobani ke ngobani osithi babe ke bona osithi aba ebe mina ndingabazi osithi kuba ngobani. Wathi ke ngoku ekugqibeleni wathi ndiyeza weza ke ngoku ndathi manje ngisasuka ebhedini bendigqiba kuthatha ubhushi wami ndiyashukuma ndiyangasemnyango wafika yena wabe ndithi mandibheke emnyango thatha ndeva ngocango lindibethe esifubeni ndadeda umva lajika ucango labetheke egumbini kwavaleka olungayizantsi ucango lathi lisovaleke lungezantsi wabe sengene ngaphakathi yena ayi namanzi andizilibazise ndabe sendisebenza. Namhlanje unelihlo elinye emva kokuzilwela kube mdakisali ngaloo mini. Wandiqabela apha embonjeni wehla wathatha lezi inkopho ezingezantsi zamka wawundibetha endlebeni wemukisa nje ubhushi ngolu hlobo phinda wabuya wathi sapha imali elami lokuphendula yena ndathi awuzuyifumana imali ikhona awuzuyiva ngihamba ngokumbheka kwagqirha ngoba undenzakalisile. Izinto ezenzeka apha zimbi simanye umnyesi kunjalo nje ke uthi xa uzijonga ubona into bazinendelelo phakathi. Abantwana esibazeleyo abasihloniphanga. Abantu emqhekezweni bayabulawa, bayadlwengulwa, kuyaqhekezwa, kuyebiwa, zonke ezo zinto zenzeka apha emqhekezweni. Isithethi samapolisa sithi zisaphandwa ezinye iziganeko nomahamba ehlala wesikhululo sawo sisekwezinye iilali. We have effected arrests in most of the murder and rape cases, however the investigation in others are still ongoing. Since last year, there were no official reports of allegation of protection fees. These allegations may be true, but cannot be backed up by statistics as many do not report it to police for fear of their own safety. Additional manpower was deployed to the area, and the mobile police station remains in the area of Mkhekezweni and is being moved to hotspot areas in Chalaka and Fijiesville from time to time. Abemi balommandla kuquka nekomkhulu bazincoma inzame zamapolisa zokuzama ukuqubisana nolwaphulo umthetho kodwa babongoza urhulumente ukuba aphinde atyale isikhululo samapolisa esingumahamba ehlala kuba iziganeko zobugewu ziyazithabatha olunye unyawo. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ngokuphathelwa Newsroom Africa, ndinguNtsiki Noyiya emqhekezweni eMthatha.
Abongikazi abaphulukana noxa babo ngethuba kuqhushumba isigadla esasithwele irhasi ngoDisemba ka-2022 eBoksburg bathi bayikhumbula kakuhle imini eyasuba ubomi boxa babo. Esi siganeko sasuba imiphefumlo yabantu abangama-41 ngethuba isigadla esasithwele amafutha sintlitheka kwibhlorho eBoksburg kwiMpumalanga. 24 December 2022. That is the day I will never forget. Umongikazi Winnie Mukwena uthi usikhumbula okwento eyenzeke phezolo isiganeko sokuqhushumba kwerhasi eyayithwelwe sisigadla nalapho umqhubi waphulukana nolawulo lwesisigadla ku-N17. Esi siganeko sasuba ubomi babantu abangama-41 kuquka abasebenzi besebe lezempilo abali-12 besibhedlele i-OR Tambo Memorial. I was in the ward when I heard the bomb of explosion. When I went out to go check what is going on, I met my colleague, may their soul rest in peace. All those who are gone, they were burned somewhere by the passage. Emva kweminyaka emibini kwenzeka le ntlekele kubanjwe isikhumbuzo namhlanje nalapho kukhunjulwa lamaqhawe njengenxalenye yokubhiyozela usuku labongikazi. We are saying to them they were the heroes of this institution. They've taken their time and the time of their families to come and serve the community. They were very, very proactive. They loved their families. So the road to recovery hasn't been easy. And I hope that their families are trying to come together and move forward, even though it's a difficult situation. The families are happy because there is a team that is always visit them with the chaplaincy. And even in the hospital, we always make sure that all of them, there is still constant communication. Remember, some of them left their children. So that's why we work very closely with the councillors and the Department of Social Development. We never dismantled the team that worked with them from day one. That's why even when we were commemorating them in January, they were here, the family was here. So there are people that we have assigned that they must take that full responsibility until they become stronger. Umphathiswa wesebe lezempilo kwiphondo laseGauteng uthi iintsapho zamaxhoba zisafumana inkxaso yasemphefumlweni nangoku. Basiphosa amehlo kwimozulu nesiphathelwa ngithabile Makhaphela. Kakhulu kwaqwathikazi kwidesika yendaba abantu buhle nawe Mzontsundu apha ekhaya ndikwamkele kaloku kwelam iqonga lemozulu mna ke ndikuthabile Makhaphela uMamthembu bethuna nantsi imozulu. Siphawula kalo sivule futhi ngokumfanisa ukuthi oqala wemvula nemimoya ukutshisa kwelanga apha nje kuMzantsi Afrika kuyatshisa kakhulu apha emidini buke lokho kubanda phaya kovela ekuseni bevuswa kaloku kula 5 degrees baqhube nemini ngelanga hlabele umhlaba phaya ngo-24 degrees phela kamanda pha kuyabanda xa bephaya ekuseni futhi ko-Vryburg neziphaluka ngala 4 degrees bayivale futhi lamini futhi ko-25 degrees mbukele ekhaya kodwa kokutshisa phansi laphezulu phaya ebuba koloni kokuqala njengapha koBurgersdorp ekuseni kuyabanda 1 phaya ekuseni akhona amafu xa bevala iminabo futhi ko-22 degrees phaya ebusuku. Imozulu apha kumbindi eMzantsi Afrika phakathi ko-Free State of-Ficksburg phaya uMzantsi Afrika kuyabanda ngamafakephi ka-4 degrees belusonga futhi usuku kaloku ubukela apha ekhaya ngamashumi nje azakhatshwe sisibini. Ukanti imozulu phaya ephondweni laseNtshona Koloni ngomso njengapha kwimpuma yeli phondo Beaufort West umzekelo phaya ekuseni futhi ngo-11 degrees qaba nje ngamafu ubukela phaya ebusuku futhi ngorhatya ka-21 degrees ebusuku. Le nje imozulu phaya ephondweni laseNorthern Cape ngomso indawo ezikumazantsi weli phondo umzekelo phakathi ko-Sutherland ekuseni liqanda phaya futhi ngamafu kanti bayivale bayisonge imozulu ngo-22 degrees phaya emini. Zebenje nje phaya ephondweni laseNorthwest ngomso ko-Vryburg kuyabanda kakhulu ubukele phaya bevuka kaloku ngo-4 degrees liphume kabandi futhi lala ngaphaa xa bevala imini yabo ngo-25 degrees phaya xa beqhuba nje nemini yabo yangomso. Imozulu apho sikhoyo eGauteng indawo ezikuncam kweli phondo futhi njengapha kaloku eJohannesburg phaya ekuseni futhi ngo-7 degrees bayayivala kamandi imini futhi kuyatshisa phaa ngorhatya ngo-23 degrees. Kanti imozulu phaa kumantla apha eMzantsi Afrika elo phondo kalobukela phaa kaloku lona eLimpopo koPhalaborwa phaya ekuseni kuyatshisa kamnandi phaa kuvule kakuhle phaa ngo-11 degrees abikiwe futhi akhona lamafu xa beyivala imini ka-29.
zebeja nje phaya ephondo laseMpumalanga ngomso emalahleni kube bubanda phaya ekuseni ngo5 degrees befika abafundi bozobukela wami ngelalanga ngabashumi babili nje azakhatshwe kaloku seso sithathu xa sivala sisonga imozulu apha kwam ndothola kwaZulu Natal njengapha kaloku Richards Bay kuyabona kakhulu phaya ngo25 degrees ngaphaya ePietermaritzburg ekuseni ku9 befika ngamafu nje lamozulu ka25 degrees itsho kaloku imeko apha kwam mna ndisibeka kakhe xesha limyole Kamnandi mawethu.